Сәләм бөтәгеҙгә лә. Бына мин үҙемә бутерброд эшләп алдым. Ни, май менән. Иртәнсәк мин икмәк ашайым. Май менән. Потому что мине лечить иткән врач әйтте, майҙа витамин бар тине. Представляете ме? Так что мин икмәк менән май ашап ултырмайым, ә ашап ултырам. Витамин. Витамин, май. Витамин. Май витамин тине врач. Кем әйтте? Минең врач иголкалы нишләгән? Холестерин. Яҡ өсөн витамин тине. Давай, витамин аша. Витамин витамин ди ул. Холестерин тип уйлама, ә витамин тиһең дә аша. Шыр шыр гына. Эй, прическам боҙолған да һуң. Мин вообще-то платье эшләмәгәйнем аны. Беҙ Альберт менән киттек, ни, за покупками магазинға. Альберт, нисек һиңә минең прическам? Антенна тип атала ул. Ни, радиоволны биреп ата инопланетяндарға. Короче, дуҫтар, мин ни, ит табып алдым морозильникта. Мин итем бөткән икән тиһәм, эйбәт, ҡараһам, бына бер тас ит ятҡан, туңған килеш. Теге морозильник ларь ҙур булғас, бер нәмә табып булмай. Ҡыуанып, бына хәҙер фарш үткәрергә йөрөйөм. Так, быны нисек тығам һуң? Что-то непонятно. Әй, ошолай. Так. Ошолай шикелле. Ой, ошондараҡ. Ай, ошондараҡ. Ошондараҡ. Короче, бына ҡарағыҙ, минең таҡтам һынды бынау тирәһенән. Ни, посудомоечный машинала, оказывается, бындай таҡталарҙы тығырға ярамай. Бына өпөр яңы таҡтам һынды ла ҡуйҙы. Был, короче, хәтәр мощный мясорубка. Реклама тип уйлап ҡуймағыҙ, но ысын мощный. Бына, бындай ҙур киҫәк иттәрҙе үткәрә. Бына, шап, давай. Бына, ат башындай иттәрҙе үткәрә. Все, бына, дуҫтар, 5 минут эсендә күпме фарш әҙер. Күрәһегеҙме? Вообще хәтәрский мясорубка. Теге, һеҙ анекдот беләһегеҙме? Бер урыҫ менән эскимос, эскимос микән? Или кем икән? Ну, короче, эскимос булһын ти инде. Или кем икән? Әй, ярай, эскимос. Ни, ҡунаҡҡа барғанда эскимос урыҫҡа һәм пельмень ашаған. Шунан урыҫтан һорай икән, нисек һин былай итеп пельмень бешерҙең? Фарш нисек эштән? Һәм теге урыҫ әйтә ти инде. Вот, ни, у меня мясорубка есть. Ул весь итте тыҡһаң, сәйнәп сығара тигән инде. Ошолай фаршҡа әйләндерә тигән инде. Һәм икенсе тапҡыр эскимос урыҫты ҡунаҡҡа саҡырған. Саҡырған да шунан һәр әпәт пельмень ашап ултыралар икән. Ҡара бына, себен кит бар бына. Һәм әпәт, ни, пельмень бешергән дә теге эскимос ашап ултыралар икән. Һәм урыҫ әйтә, нимә эшләп һин үҙең ашамайһың пельмень тигән инде. Шунан һуң теге эскимос әйтә ти. Ой, у меня мясорубка болит, тип әйтә ти. Ну, теге ни инде, короче, теге эскимостың мясорубка булмаған, ул теге ауыҙы менән сәйнәп итте, төкөргән инде, фарш эшләгән. Бына шулай. Короче, ҡыҙыҡ түгел. Беҙ килдек ҡунаҡҡа, беҙҙең дуҫтарға. Ҡарағыҙ әле, кешеләрҙең ниндәй ҡапҡалары бар. Бына. Ох, вообще шикарнейший ҡапҡа. Бына нисек кешеләр йәшәйҙәр инең баштары. Һаумыһығыҙ. Сәләм. О, ҡара нисек матур итеп эшләп ҡуйғанһығыҙ. Эйбәт. Ничего себе. Бына уларҙың дуҫтар ниҙәре юҡ ине, соландары юҡ ине. О, бында ничего себе. Ә был нәмәкәй һуң ул? А? Линолеум? Был линолеум хатарский икән. Ә стеналарҙа нимә һуң ул? МДФ панель. МДФ панель был, дуҫтар, оказывается. Прикиньте, бына кешеләр нисек соландарын эшләп ҡуялар, матур итеп. Вообще шикарный булған да һуң. Йыуыр кәрәк, срочно быны. Срочно йыуыр кәрәк, бер самауыр, алтын самауырыңды ҡуйып ебәр. Хәҙер, дуҫтар, мин һеҙгә уларҙың өйөн күрһәтәм еще. Бына ҡарағыҙ. Ҡарағыҙ, бына ингәс тә ошонда скамейкала ял итеп алаһың иң тәүҙә сәй эсер алдынан. Бына уларға ни? Бында бына кухня. Уа, Миләүшәнең бына огромный кухняһы. Ҡарағыҙ әле. Бына, о, весь, бына целый кухня булып кухня тора. Целый кухня булып кухня тора. Бына уларҙың второй этажға лестница. Күрәһегеҙме, ниндәй матур, ялтырап тора. Шунан һуң килеп инәһең залға. Ох, ҡарағыҙ, ниндәй матур зал. Бына. О, бер ҙә бардак түгелсе. И, бында бына спальняға инеп китәһең. Быны Альберт эшләне. Эйбәт. Миләүшәнең нейендә ултырам мин. Креслоһында. Аның ошондай ни глава семейства ултыра. Ире Миләүшәнең. Миләүшә сәй әҙерләй ана. Һин ҡайҙан ошондай матур бокалдар алаһың һин? Ҡайҙан алдым тиң? Радуга. Өйҙәге матур бокалдарым бар ҙа инде. Шул бокалдарҙы весь миңә Миләүшә подарок иткәйне. Ой, һинең ни заварнигың матур ғына. Зато заварника нет. Һиңә заварник подарок итергә кәрәк, әй. Просто ему да матрешка алами, поэтому Супер так. модный заварнигын Миләүшәнең күрҙегеҙме? Юҡ, булды Миләүшә, өсөнсөһөн эсәм. Все, все, Миләүшә. Уфа, шартлайым да һуң. Шартлайым да һуң. Башҡорт сәй Альберт, эсә. давай все. Альберт сәй эсә. Ул башҡорт түгел. Юҡ. Ана шуға эсмәй. Башҡорт түгел. Ул башҡорт түгелмен ти. Эш ҡайнай бында, дуҫтар. О, ебәртә алып китте был. Ана Альберт прораб тора бында. Ҡарап, ана фундамент заливать итәләр. Ҡарағыҙ әле, дуҫтар. Бер нәмә ишетелмәй бында. Ҡырмыҫҡалар һымаҡ. Тиҙ-тиҙ генә эшләйҙәр. Короче, бына дуҫтар, беҙ Иглинда һатып алдыҡ участок. Хәҙер фундамент заливать итәбеҙ. Бөгөн бына беренсе көн эшләйҙәр. Иглиноға күсәбеҙ, Алла бирһә, йәшәргә. Берәй өс айҙан, Алла бирһә инде, Алла бирһә. Так что беҙ тиҙҙән будем не иглинские. Альберт был юлы үҙе эшләмәне фундамент. Әле фундамент эшләргә саҡҡа кеше таптыҡ, дуҫтар. Эҙләнек, эҙләнек тә тапманыҡ. Бына сит илдән килеп, ни, иностранецтар эшләйҙәр бергә. Короче, был юлы беҙ, дуҫтар, одноэтажный ғына өй һалырға булдыҡ. Потому что мин уже икенсе этажға менә алмайым. Шуға Альберт мине йәлләп бер этажды ғына һалырға булды. Это Альберт. Тип башын һелкеп. Мин, короче, яңысаҡ ҡайттым. Ни, продуктлар алдыҡ. Шунда, унда, бында ҡунаҡта йөрөнөк. Мин хәҙер көнөнә өс литр һыу эсәм. Ну, нифига ла мин, дуҫтар, ябыҡмайым. Икмәк мин ашайым, только иртәнсәк, все равно не получается. Бына ҡарағыҙ, мин бит инде бөтәй. Уф, был маңҡаны да ғәфү итегеҙ. Мин бит инде бына, ни, көнө буйы йөрөп ҡайттым бит. И бына красота, посудомоечный машина бит. Весь минең посудамды йыуып, әҙерләп ҡуйған, киптереп. Вообще ялҡау кешегә. Был нимә? Бысраҡ йыуылған һуң, мин аңламаным что-то. Оҫта. Май һауыты тысмайсы? Ничего себе. Ну, что было, я не поняла. Или посуда күп тейәгәнем микән? Ну, был ярай таҙа. Был тоже бысраҡ, что ли? Чё-то я не поняла. Короче, маҡтанайым тигәйнем, нифига, блин, килеп сыҡманы. Нимә эшләп бысраҡ йыуған ул? Вот, блин. В чем дело? Короче, дуҫтар, миңә бер подписчицам әйтте. Фильтр забиваться иткән. Бына унда. Шуны асһаң ти, йыуыр кәрәк. Ой, ой. Унда һыу ҡойола. Нимә эшләп һыу ҡойола һуң? Ана һыу ҡойола здесь. Блин, берәй нәмәне боҙоп ҡуйһам, короче, Альберт тимәйенсә булмай. Боҙоп ҡуйһам еще, не дай бог. Нафиг.